Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, бауырлар. Принтбар сайтында сіз көптеген түрлі дизайнда киімдер табаласыздар. Соның ішінде маска, футболка, худи, пледі, шарф, поло, шортылар, спорт киімдерін, спорт шалбарларын, бомберлар, қысқы киім, жазғы киім, легинсы, шапка, майка, купальник, сувенирлер, футбольный формаларға, жалауларға тапсырыс бере аласыз. Кішкентай сәби балдарға дейін киімдер бар. Өте керемет, 80%-ға дейін акциялар болып тұрады. Бағалары теңгемен көрсетілген. Принт бар, әрі керемет сыйлықтар беріп тұрады. Сіз өзіңізге міндетті түрде ұнаған киіміңізді табасыз. Әр киім өте ерекше дизайнда. 100 рет жусаңыз да, ол сурет кетпейді. Бокс, скриптонит, Челси, Манчестер Сити, Арсенал. Қазақстанға арналған неше түрлі киімдер бар. Call of Duty, PUBG, World of Tanks, Free Fire. Неше түрлі футболкалар, шортылар, шалбарлар бар. Соның ішінде Билли Эйлиш, Майкл Джексон, Игор Крид. Бағалары қолжетімді. Екі сайтында тарифтер меняй все 1999. 2490-ға меня все деген бар, меня все 2990-ға. Так, 3 тариф бар екен, тоқталайық әрғайсына. Так, интернетке немесе разговорға деке, так, разговорға тоқталмаймыз көп, бірақ интернет және разговор деген тоқталамыз, бөлек сөйлесуге тек тарифтер бар, оған тоқталмаймыз, себебі қазір заманда тек сөйлесетін тариф біз заманауи ретінде тоқталмаймыз. Так. Так, ең арзан тариф, меня все 1990 деген бір айға беріледі. Өте бармайды, себебі как подключить, тек айтып кетейін. Жұлдызша 122, жұлдызша 64, немесе жұлдызша 65, 24-пен. Так, команда қайтып подключить дейсі, 5 гигабайт өтіп айтып, қайылдағы уақыт айтамын, 10 гигабайт. Қайтып қосасыз тарифінің 5 гигабайт береді, 5 гигабайт бітіп атысы. Және мынау қанша гигабайт қалғанын көруге болады, қанша мегабайт қалған, минут, смс қалғанын көруге болады. Тарифінің план көрсі, команда ежінен пакет береді, беріп атысы. Так, достар, бұл тариф енді шыны керек бармайды, себебі дәм болсын тариф. 5 гигабайт, ол 5 гигабайт деген ол, кәдімгі ол. Алтел мен телекеге тегін соғасыз, басқа операторларға 50 минут берет. Жарайды, 50 минут, 10 гигабайт, 40 минутты математически ол 4 гигабайт беріп береді. 9 гигабайт, егер ауыстырсаңыз, әр 1-10 минут 1 гигабайт бір валютасы. Бірақ бұл жерде SMS пен де ауыстыруға болады дейді, 50 SMS 1 гигабайт деп. Сондықтан, так, қанша SMS беріп тұр бұл жерде? Бұл жерде SMS беріп тұр. Бірақ, жөті мен табалмадым бана, бұлай оқығанда көз жүгірткенде көрін. Так, келесі, давайте. Бұл жерде WhatsApp, Telegram, Viber тегін болды. WhatsApp, жарайды, Telegram. Қазақстан халқы қазір болады. Тек WhatsApp емес, YouTube-ты да отырады, сонықтан бұл болды. Көп тоқталмайым, сонда тариф маған ұнаған жоқ мүлдем. Келесі 2490 тарифін көрейік. Так, бұл тарифті де енді тілім бармай тұр тегін деп айтуға. Бірақ өзіңіз қарайсыздар. 2490 теңге тұрады, минут SMS-ті гигабайт қайналдыруға болады, валютасы сол. 10 минутта 1 гигабайт. Алтел телекеге телефон шалу тегін, басқа операторларға 10 минут, 100 минут, 100 минут көп, 8 гигабайт. Так, бізде 100 минутты қазір калькулятормен бөлсек, 20 минут керек дейік, 80 минут бөлу 10. Так, 8 гигабайт берет, бұл айтқанда 14 гигабайт дейікші. Соцсеттер. SMS көп тоқталмаймыз, телек Алтелге 100 SMS берет. Қалған оператор 18, 29 теңге, так, қазына тегін, тек чепоның уақытында, соны есен салып қойын. WhatsApp тегін, Telegram тегін, Viber қазақстандықтар құдайыма, пайдаланбайды ол, не керек ол, пайдаланар мүмкін, бірақ мен көрген жоқ мәл, Viber-де барсын ба деген. ВКонтакте мен Instagram тегін, тағы да бармайды, қазақ халқы қазір YouTube-та отырады айналайындар. Сондықтан, Одноклассники тегін, Facebook, TikTok, енді баратына тариф, тоқталуға болады осы тарифқа, 14 гигабайт, тек YouTube тегін емес болды.
Оған қосылу үшін жұлдызша 122, жұлдызша 61 тор басасыздар. Меняй тарифтің аты меняй все 2490 деген. Минут обмен ресурс я минутты гигабайт қалмасыр, жұлдызша 65-24 тор басасыздар. Тарифті қайтып алыстыр, мысалы сізде бана айттым, 14-18 гигабайт беріп тұр мысалы. Ол бітіп жатырса, жұлдызша 121, жұлдызша 0 тор басып қайтадан қосуға болады. Қанша мегабайт, қанша гигабайт, минут, SMS қалған білу үшін жұлдызша 123, жұлдызша 1, жұлдызша 3 тор басуға болады. Тарифный планды тексеру үшін жұлдызша 121 тор басасыздар. Команда на подключение ежедневный пакет 8 гигабайт и 2 гигабайт, так оған тоқталмаймыз. Келесі. Үшінші соңғы тариф, тарифтер аз екен, сонда да 3000 теңгеге міне осы тұрады деп ойлаймын, себебі мен үшін қымбат емес. Көрейік и начинай. Так, бұл меняй все 2990. Так, теле 2 алтылға шалу, телефон шалу. 160 минут берет, керемет, 16 гигабайт, барат, я, барат, казнет. Бұл да дәл солай, тек қалай қосылу керекін айтып кетем. Бұл жерде барлығы тегін YouTube-та, Twitch-та кіреді, сонда ескеріп кетейін. Так, қосылу. Жұлдызша 122, жұлдызша 62 тор. Ары қарай тоқталмай-ақ қойын, сол банағын бәрі бірдей, банағын екеуін айтып кеттім, солай. Сол команды проверка трафика, ежедневный пакеті. Ежедневный деген проверка доступ, в общем, бәрін көріп отырсыз. Скриншотпен түсіріп алыңыз, егер бай бір себептермен етіп термин болса. Қосылу жұлдызша 122, жұлдызша 62 тор. Қайтадан қосылу жұлдызша 121, жұлдызша 0 тор басасыздар. Осы тариф ең жақсы, бірақ сонда да гигабайтқа кішкене. Неге гигабайт осы? Түсінбеймін, Қазақстан операторлары гигабайт беруге жылайды осы. 16 гигабайт. Оның өзі де бірдей. Сондықтан Google, Яндекс-тен бір кино іздеп қарамаңыздар. Барлығын амал жоқ YouTube-тан қарауға тура келеді. Немесе ВКонтакте-ден де көруге болады енді қазір заманда. Достар, осы видеоға лайк басуды сұраймын. Және осы видеоға подписка жасауды сұраймын. Міне, сіздерде осылай қызыл болып тұрады. Өтініш, осы видеоны лайкпен және подписка, яғни жазылып мені қуантып қойыңыздаршы. Подписаться етсеңіз, сіз жаңадан видео шыққанын бірінші білесіз. Видеоның соңында алтыл туралы сұрақтарға жауап таба аласыздар.